Buenas tardes, mi nombre es Daniela Escalante y estudio el tercer semestre en la licenciatura de médico cirujano y ahora voy a hacer la auscultación de los 4 focos cardíacos. Vamos a comenzar con el primer foco, que es el foco aórtico. Este foco se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Vamos a buscarlo. Vamos a continuar con el segundo foco, que es el foco pulmonar. Este foco pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda. Claro, esto siempre es del lado del paciente. Vamos a continuar con el foco tricuspídico. Este es el cuarto espacio intercostal de la línea paraesternal izquierda. Es muy importante no hacerlo en donde se encuentra el esternón, ya que esto no nos permitirá escuchar de una mejor manera el ruido cardíaco, porque el esternón pues es un hueso, entonces va a descontrolar nuestros sonidos. Y por último vamos a auscultar el foco mitral. Este foco se encuentra en el quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular. Aquí tenemos la clavícula, vamos a buscar la línea media y vamos a irnos hacia el quinto espacio intercostal. Y bueno, esto ha sido todo. Estos fueron los 4 focos cardíacos que nos han mostrado y muchas gracias por su atención.